sanai. TWF hojonai. Tiprasa no sichanai. Aruni Jamatia no rape khainai no dati dati phasi ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Dati dati phasi ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Tipra Mothani hojolai. Bini gwnang dorson khainai, bondo ma khainai. Eka choba cholinai. Bini gwnang dorson khainai, bondo ma khainai. Eka choba cholinai. Rajya Sarkar husiar. BJP IPFT sarkar husiar. Swarashtra Mantri husiar. Rajya Sarkar husiar. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Aruni Jamatia no rape khainai no dati dati phasi ma ronai. Ma ronai, ma ronai. Phasi roya hingke choba cholenai. Cholenai, cholenai. Chole twi chole kha, chole kha. Chole kha, chole kha. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Cholenai. Haida Tipra Motha choba chole kha. Haida Tipra Motha choba chole kha. Hambai media takhukno. Tini chwng rally khalaima karon hwnkhe, 19 tarigo Aloni Suki Jamatia no je rape case khlaimantwi chwng tini rally, bikhub rally khlaiwi tongo. Tamni hwnba bono belai kheno khorok kwrwi gonodorson khlaikha. Je Tepania, Udaipur, Tepania o, o jaga o bo kaisa Murasing para o Ras mela o thamani orchestra naiwi bo horni phirokmani jorao 3ta baji o somoio borok bihik bwsai borok o jaga thamani bihik hinkhe Aloni Suki tai bwsaini mung hinkhe Rampodo Jamatia. Hinkhe ei obono borok thangwi khorok bwrwi wanjwi bongni cycle o bongni bike o thangwi thutaikha, thutaini pore waisa thutai paikha, aphuru kwlailiya, tai waisa thutai phuru hinkhe aphuru bihik kwlai thangkha, bihik kwlai khe thangkha hinkhe no bihik no romwi yakunwi twlangkha, bwsaino hinkhe da rok bai rod rok bai pakogwi bono rwphraikha hinkhe bo ekdom baidho wngkha kharwi thangnani. Erpore bo khaichugwi thangwi thana thangkha, thana thangmani yagulo bo wngkha sudu omo se sai phaisio, bini bihikno khorok bwrwi wanjwi romwi twlangkha, borok romwi twlangkha saimanya, tai bo wngkha ano buwi rohorkha, abo kok se saikha. Erpore bihikno maliya, porer din horo hinkhe no, phungo hinkhe no bini bihikno je gonodorson khlainai rok, totara rogo seboi, jebabe nirjaton khlaikha o horni horo, mane musa jerokom bahan waisigwi seklaiwi, seklaima hai khe bini bahanno waisiklaikha. Bini sara sorir khoto bikhoto mane kwsarok wngwi thangbaikha. Ekdom bo senseless, bono thwikha hinwi totara sebwi kwlang thamani. Haino hai bono naiphaikha bo, bo kunu mote oro ma khagwi thangwi bolongo thangkha. Thangmani yagulo hinkhe no bo tep tep khaiwi bo ma khagwi kharkha. Bono nukliya. Erpore hinkhe bo dik ni naimaliya, bo bolong kuthugo, bo yang yang guriwi naikha kaisa lama nukha. Lama twi him phuru hinkhe no sudu wanjwi mang, wanjwi mang laima nukphung. Ses porjonto wanjwi phano boni bo phainani baddo wngkha, bura masa wanjwi malaikha. Bono belai khe hambai mario wanjwi bosongni borok phano. Wanjwi borok bono gonodorson khlai kwlang phano bo khairokma phaikha bini. Bini phone bai no bini nukhungo phone khaikha. Bini phone o wanjwi ni phone bai phaiwi yakunai borokno naitugwi borok twlangwi thangkha. Kintu wanjwi phano bo bono twlangwi bini nogo rikha. Nogo rikha. Abono sano, sao, ang oro sanani muchungo, chwng amono bwrwini TWF ni wngwi chwng oro Khumulwng Hospital Kherangbaro bo chwng bono visit khlai naikha. Amo swk khe boni nirjaton khlaijakha, bini ekta ongo phano bini thani kaham kwrwi khe aswk khe bini sago tabuk jontrona jalao bo tabuk kwlaijak wngwi tongkho. Hinkhe amono ang sanai, rape khlainai hinkhe boni thani colour, borno, dormo, jati, party abo kwrwi. Ang tini abo sanani muchungo, kintu bono bachirina hinkhe wanjwino bachirimo. Ang khe sana muchungo je borok rok khorok bwrwi, borok hinkhe professional se, borok wngthangkha mela orchestra wngthangkha hinkhe borok borok chini borok thang abo naichomwi tongo. Oro wngkha Bisramganj je tam para o jani rape khlainai rok abo bo borok no hinwi khnao. Hinkhe amoni bagwi ang tini sana muchungo chini borok tabuk sana thang hinkhe chini borok sara rajyo o aswk khe gono dorson, dorson khlaijagwi tongo, chwng bichar maya. Tini ang oro sana muchungo. Au, chini borokno to khlaio. Buini borokno, buini bwsano jodi omo hai khe khlaikha hinkhe tini bo jaga sogwi khamu. Aboni bagwino ang tini rajyo sorkarno husiar rina muchungo. Ang Biplab Debni thani koinani muchungo. Jate nwng chini borok rokno aswk khe hamjagwi tong hinkhe, nini thani aswk khe doya tong hinkhe, nwng phunukdi. Ei aluni Soki Jamatia no rape khlaimani phano nwng chini borokni bagwi dorodi tongo hinwi nwng phunukdi. Je manjaknai, je rape khlainai bono sasti, phasini dondo rithung. Abono tini mukhyamantri thani ang koyo, appeal khayo. Nirob khai ta tongdi, karon omo hai khe rog ekta cancer rog hai. O cancer rog sara Tripura rajyo sori kengkei nini sajwk nini suk phano yoglak o jaga o sogwinai. Amoni bagwi chwng tini Takarjala TWF ni bukhuk songrok tini o protest rally no songsaka. Suku aluni Soki Jamatia boni je case je bono gonodorson khlaimani abono bichar naio hinwi no tini chwng oro bikhub misil khlailio, bwrwi rok phaiwi oro manjak phaio. Abono tini chwng sanani muchungo. Nokni bisingtwi takhukrok joto sara Tripura o pirwi ridi. Tini khwnao TWF ni khoroksa president phano ano jotono sarjak. Tini oro Gondasara bo khlaijak, miya Omorpur o khlaio, tai oro tini Bisramganj bo khlainai. Hinkhe omo hai khe sara Tripura no aluni Soki Jamatia ni gonodorson twiwi oro protest rally khlaijak tongo. Aboni bagwino o nong bisingtwi o prochar no teibo kuar khe kuar di hinwi nong thani kobogo, hambai.